Hello, bekkunore juju, henjan ago? Te ami ecche benne goro lummegi Arunachal Pradeshot. Ejo song video, ejo song video suru no gorong, ejo te den ekka fresh up oi ai. Tumi hara hode, mui hakkon nang. Te mui bapponge ekkunu video suru gorong. Iyen ole ama goran. Agendi video do dekko. Te. Lambari banangotte video bo. Iyen ole age puron goran, ama puron goran. Ekkunu iyen nuo goran. Iyen ole kitchen an, ejo song sara noi kitchen an. Kitchen an degango tomare. Ejo song sara noi, ham soler. Oh, kitchen an. Indi sa, mama gorome hala oye. Ebe baba. Se iye bo bojotte na, ete hana noi churu hubottun bojotte. Ibe buji, indi sa. Buji hengeda oye. Iyen ole nuo kitchen, ejo set noi, ekka ekka set otte. Gora thanda bo anne te. He? Oh. Iyen ole Chakma alok ghor, ama Chakmar alok ghor thai thai. Ama Chakmar alok ghor thai thai, oi ni noi? Oi, oi. He? Ene ode video banangotte, kuno dale igun gorot jeyate. Gorot jeyate. Oh. He? Te ikkunu mor berana start oye, ecchong durinei ejo bera noi, hitte bennettun duri ekka hamot busy elung, mo sorobo ecche, mo sorobo gum jar, ikkunu mo sorobore degem gumottun udile. Ami ret 7ta baji lummei de. Te babaloi mo hakka hoja jeyon ama gariyan loi. Te eyai sa ta heyai, te mo sorobore mor battun rani di pore hitte Bangalottun hombi ai. Mama dai no janon gome dale, senotte mui mane rani dongi ai. Bhat habana, bhat rani dena, siyani mor jimidari jedok din thai, senotte ekka busy elung. Te ikkunu te ekka free oyonge. Ei, hi dekkong? Ecchongo hi digilung tomai dueni. Hi dekkong? Kisi, hindi sa. Ibe olode sum sum, indi sa na. Sum sum e figure-an puro Korean figure, puro mui pida oyong morattune, aro pida obo. O Musumi. Oi Musumi. Ibe ole Musumi. Ei sum sum e figure-an do mui puro pida oyong, morattune pida obak, mui do pida oyong mile one on. Ibe ole Musumi. Indi sa na. Hi ho bekkunore. Hi. Hello guys. Lamba gurinei bana Facebook-ot dibatte banangotte, YouTube-ot noi. मैंने सारे में photo already खींच भी लिया है, लेकिन जो ब्लॉगर है वो लेट हो गया वीडियो बनाने में। ए तो, ये मैं हिंदी में नहीं बना रही, तो चकमा में बना रही हूँ। फेसबुक में मैं चकमा में बनाते हैं अभी, इसलिए चकमा में बात करूँ। Oh, mane mui already photo udi puri goi sari loi, mane mui video Se helle dege, se ne kuno thak ar helle ekdin. What do you mean by helle ekdin? Mane? To bebon loge nole mo hakka goran, je hakka more hoja jiye, ei hakkar agon olode ekko noi dibe noi serbo ji. Morot nei bana mile bekkun mile, mile hokko mile har mile lage more contact guribade. Ibe ole dangor jibo, Musumi, Miss Musumi, ibe ole sigon jibo, sigon jibo ekke attitude tai. Sum sum. Hintu mui ta figure-an ekka iye pida oyong. Te 3 nombor jibo thaide olode Shillongot, 4 nombor jibo thaide olode Haflong. Te ekko mui tara doganot ejjong, more doganot hi habiba ho? Ei do mosola agon. More hi habiba ho? Chips, mo posondo chips olode, mo posondo chips olode iye. इसका बोलो, वो देखो, देखो, Mad Angles, so ये वाला। तो खाओ। मेरा पसंद का ये है Mad Angles। पता है, सारी कुछ। Ei, sum sum, ei dekho, iye bahut attitude. Ei milebo joda obode attitude, ikke attitude mile har lage more contact guriba de. Tripurat modi bonge, mo bondore. Te ibere henjan po, ibere monot porle ekka contact goccho. Tok tok contact no goccho mor boyfriend. Hi agonde? Ah, koi bini, mane hono jonne. Ebar de honge. Ibe o single. Hoi pariba to, hoi pariba. Ibe single na mingle ejo hobor no pang mui. मैं सिंगल हूँ। इतनी सुंदर हो के। Edok dol odi hila, oi, mane power habi, power habadon de. Abada orinei Tripurattun bera ejjong power. Power sino tumi, Tripura sino power no pai. Ama Arunachalotte power pai de, power. Ei power hele dimag bare de.